Dwi ddim yn gweld addysgu fel athro neu athrawes fel swydd. Dwi'n gweld e fel galwedigaeth. Chi sydd yn gyfrifol am y disgyblion y dysgwyr, am eu dyfodol nhw. Dwi eisiau fod yr oedolion doedd dim yna i fi pan o'n i'n dysgu yn ysgol. Mae'r plant yn bendant yn cymell enfawr i codi yn y bore. Dwi'n meddwl mae cymeriadau bach ma'n dod allan ac rydych chi'n dod i nabod y pobl yma, y plant yma. Dim un diwrnod yr un peth. Chi ddim yn gwybod beth yn ei droi lan ni yn yr ysgol a fi'n licio na. Dwi'n eisiau cael effaith ar blant, sicrhau bod siawnt yn pawb llwyddo yn bywyd. Y rhan orau am wneud y cwrs AGA ydy'r pobl yn bendant. A mae modd i ni rannu ein syniadau. O'n i'n gwybod bod dyfu'r cymorth, y mentoriad yn y brifysgol, mentoriad yn yr ysgol, a bod fi'n gallu gwneud pethau camwrth gam fy hunan. Peth gorau yw mynd mas i'r ysgol a siarad gyda'r plant a dysgu achos dyna beth yw'r cwrs. Mae'r cyfle i weithio a gyd darparu gwersi, cynllunio gwersi trwy pob un o'r meysydd yna wedi bod yn allweddol i helpu mi gwybod beth yn union i anelu at pryd yn ni'n dysgu. Mae yn gwaith galed, ond mae yna lot o hwyl i gael. Wrth gwrs, dyn ni gyd yn gwneud camgymeriadau o bryd i'w gilydd. Mae yna diwrnodau da, diwrnodau gwael. Chi'n jyst goffo cymryd pob peth a jyst mynd amdani. A dyna fel dyn ni'n dysgu. A dwi'n gweld Athrawon fel perfformwyr. Yn perfformio bob dydd o flaen y dosbarth, o flaen y disgyblion, yn sicrhau bod nhw'n llwyddo. Chi'n gallu jyst edrych nôl a gweld pa mor bell chi wedi dod yn eich datblygiad fel athro. Mae addysg yn feddwl cyfleoedd, hwyl a hyder. Os oes gyda chi ffydd fel plentyn, mae unrhyw beth yn bosib. A dyna pam dwi'n edrych ymlaen i addysgu.